Emoto na khin. Emoto ne mẹ fi imina, ọ sẹ ọna. Igho ne ọ do wọdọ sẹ fi, ọ da fian iri a rre mudia, ya mwẹ egbe. Ulọ mu doctor. Ah, ulọ mu tailor. Ọ na si mẹ, I go kill you, u ye rre evba. Ya wa zu obọ. Iran ni khe tomatoes, iran ni khe arubara kpọnghọ, eni emwa ni yan ẹvbo, eni emwa ni yan ẹdo na. E style na ghi miẹn lu mẹ, e pattern ọghẹ, e swag ọghẹ, ọ mwẹ swag ne ọ lu mẹ, ọ gha lu ẹmwẹ na. Ẹo, African mama, do mu tape na, mama no wo, mu lulu do ya mu je ki wo ẹvbo na. A, isago mẹ mi na miẹn na, ya wa miẹn mwẹ isago kono. Ma vbe, ike ọnu yọ, e ma na ọ ya, uhunmwu wẹ ya ma. Eh? Measurement na, ọ ya wẹ. E measurement wẹ ya take ẹvbo ko. Enọ nọ titi ẹ ukhin. Huh? Idiot. What are you doing? Eba, eba, tinu. Mudia.